Cara membuat jebakan gemek. Ya beginilah caranya. Ini cara Agus Sukobong. Ya, Daman. ya seperti itu guys. Ini guys. Ting. Duh, guys, nyampluk guys. Dia kejirit guys. Karena kedawan guys. Kurang pendek ya guys. Kurang jirit guys, manuknya guys. Seperti ini guys. Ternyata begini doang. Ya cuma dicentelkan nih dong telo guys. Yang rekam namanya Daman. Daman Subagio. Iya guys. Bulat ruwet kayak jembut guys. Jirit guys. Jir. Bibirnya biasa aja guys, bibirnya guys. Kalau ketera angin nggak jebret sendiri guys itu guys. Enggak guys. Ya dirancang khusus guys. Umpannya apa guys? Umpannya Roti guys. Katanya manuknya minta roti guys. Rotinya mana guys? umpannya apa guys? Kita lihat guys. Wah, remuan roti guys. Apakah dapat gemek ataukah dapat semut guys? 1 tahun kemudian guys. Kita lihat 2 minggu kemudian. Selamat mencoba guys.